Uno munsi dufise akanyamuneza ko kwigina intsinzi yari imaze imyaka 7 tuyiharanira ko uwufise urupapuro rw'umutsindo rwa bakaloreya atahora yinjira mu rwego rw'abashingwamanza, mugabo uno munsi ingingo ya sentare ikaba yasohotse. Iyo ngingo nayo tukaba tuyifise, ingingo inimero 08-NS.N yo muri uyu mwaka w'2021, yasohowe n'umukuru wa sentare isubiramwo imanza ya Bujumbura. Tukaba rero duhamagariye urwaruka rufise diplome za bakaloreya kunyaragasa binjire mu rwego rw'abashingwamanza bo mu Burundi. Uburenganzira bukaba bwasohotse inyuma y'ico gihe kirekire twari tumaze tubuharanira. Mu gihe abarongoye abashingwamanza bo mu Burundi batoshira mu ngiro vuba bwango iyi ngingo nk'uko ibitomora, twebwe ntituzohengeshanya guca n'ubundi dusubira kwitura ubutungane kugira ngo abariko bagarariza ku ngingo z'ubutungane bashengezwe kandi bakurikiranwe kuri ico caha bazoba bakoze.